Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Babul janaizi. Yustahabbu dzikrul mauti biqalbihi wal iktharu minhu wal isti'dadu lahu bitaubati wal maridu aula. Babul janaizi, bab jenazah. Yustahabbu dzikrul mauti biqalbihi, disunnahkan mengingat-ingat kematian dengan hatinya. Kita sabarataan ini disunnahkan mengingat-ingat kematian dengan hati kita. Wal iktsaru minhu, dan memperbanyak daripada mengingat-ingat kematian itu. Kenapa sebabnya? Sebabnya semakin rancak kita ingat dengan kematian, itu akan membantu kita cangkal menjunjung mengerjakan perintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal isti'dadu lahu bitaubati, dan sunnah juga mempersiapkan diri bagi kematian itu dengan bertaubat. Dengan bertaubat kayak apa? Gawian-gawian nang kada baik bahari itu disesali. Gawian-gawian nang kada bagus bahari itu disesali. Jadi gawian-gawian nang kada baik aja nang disesali, gawian nang baik jangan disesali. Kenapa? Sebabnya an-nadam, menyesal itu bisa menghapus. Apabila nang kita sesali itu kebaikan, bisa kebaikan itu dihapus oleh penyesalan tadi. Tapi kalau misalnya keburukan, kesalahan, kejelikan itu nang kita sesali, insyaallah itu pun menghapus kejelikan, keburukan bahari. Jadi an-nadam, penyesalan itu gunakan kepada nang kakada baik aja nang disesali, nang baik-baik jangan disesali. Misalnya bahari suah bersedekah, suah memberi orang, lalu orang itu misalnya wayah ini lebih berhasil daripada kita, jangan ada menyesal dalam hati sedikit pun, malahan kita bangga, gembira. Kenapa? Berarti nang bahari kita baik, kita nang bantung itu inya berhasil. Jangan disesali. Kenapa? Amun disesali khawatir sesal itu akan menghilangkan kebaikan kita nang bahari. Apalagi gawian-gawian yang kada baik beempih itu ngarannya bertaubat. Kada menyesal aja tapi beempih. Amun menyesal aja tapi masih manggawi, itu kada taubat ngarannya. Jadi menyesal lawan beempih maka laham. Dan bukan sekadar beempih, tapi juga jangan hendak maulangi membuliki lagi. Jadi kalau tiga macam ini aja, nah misalnya gawian-gawian bahari, pertama kita sesali, nang kedua kita bujur-bujur beempih, nang ketiga jangan membuliki lagi. Insya Allah tuh dosa kesalahan bahari itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal membaca istighfar aja lagi, memperbanyak gawian-gawian nang baik aja lagi. Itu kalau dosa nang kada berkaitan lawan makhluk. Tapi bila berkaitan lawan makhluk, misalnya bahari pernah menipu orang, pernah mencurangi orang, pernah menzalimi orang, nah itu maka laham kita dianjurkan minta maaf lawan orang nang bersangkutan. Tambah sebuting lagi syaratnya tuh. Wal maridu aula. Nah, masalah mengingat-ingat kematian kalau orang garing itu apalagi
orang nang sehat aja tuh itu dianjurakan disunahkan mengingat-ingat kematian, bahkan marancaki mengingat-ingat kematian. Amun garing apalagi, kenapa sebabnya orang garing itu waktu itu ditempati mukaddimah kematian. Kebanyakan orang kan biasanya kan sebelum meninggal tuh garing, tapi kan musibah orang garing tuh meninggal ini bisa sigar juga, cuman biasanya kayak itu. Nah itu mukaddimatul maut ngarannya tuh, mukaddimah kematian. Jadi babul janais, bab jenazah itu terdiri beberapa fasal kayaknya, ada beberapa fasal. Janais itu jamak daripada janazatun. Jadi janais itu bahasa kitanya jenazah nang banyak. Kalau janazatun itu saikung jenazah aja. Dan kalau jenazah itu nang jimnya toh harakatnya fathah, janazah itu nama mayit di dalam karanda. Jadi kalau orang meninggal misalnya itu mayit, tapi bila sudah masuk ke dalam tabalakah misalnya karanda itu ngarannya janazah. Tapi kita paham aja sambat orang mati kah sambat jenazah paham aja sudah. Cuman kalau menurut bahasa Arab kalau jenazah itu ismun lil mayit fin naqshi, nama bagi mayit di dalam keranda. Kalau pulang jenazah tadi kan janazah harakatnya di atas fathah jimnya toh. Ini jenazah pulang harakatnya kasrah, jim di bawah pakai kasrah toh, garisnya di bawah jenazah. Itu ismun lin naqshi wal mayitu fihi, itu nama bagi sebuah keranda dan mayatnya ada di dalamnya, itu jenazah ngarannya. Jadi kalau misalnya tabala aja itu tabala biasa aja, tapi kalau ada mayat di dalamnya itu jadi jenazah ngarannya. Cuman itu sekedar bahasa aja tuh, sekedar bahasa. Jadi maksud daripada tajhizul mayit, mengurus mayit itu terdiri daripada 4. Pertama mamandii, nang kedua mangapani mayit. Pertama tadi mamandii mayit, nang kedua mangapani mayit, nang ketiga menyembahyangkan mayit, dan yang keempat mengubur mayit tadi. Jadi bagi orang yang beriman itu sangat ditekankan memperbanyak sering-sering mengingat kematian dan merasakan parak sudah ajal. Itu dianjurkan. Karena apa sebabnya? Ya tadi sebabnya itu membantu benar perintah Allah supaya jangan kulir lagi, larangan Allah supaya jangan wani lagi menggawi. Kenapa nih pacang mati, ngapa nih pacang wafat, pacang meninggal. Makanya disebutkan bahwasanya kullu atin qarib, setiap nang hendak datang itu beparak terus. Kita nilah lawan hari kelahiran itu semakin hari semakin berjauh, semakin lawas semakin berjauh terus. Tapi kita dengan kematian itu semakin hari semakin beparak terus. Meskipun umur kita 80 tahun, 100 tahun, bahkan 200 tahun, itu salawas-lawasnya itu pacang bertemuan. Kenapa? Nengarnya kematian itu atin, sesuatu nang pasti datang, qarib, itu sambil beparak terusnya. Nah, maka diantara mengingat dengan kematian itu kayak apa caranya? Caranya diantaranya mengatakan kematian bubuhan kawan kita, baik kawan kita seumur atau kawan kita nang tatuha pada kita, bahkan nang ta'anum pada kita. Banyak kalau sudah nang meninggal itu sambil kita ingatakan, iilah kawanku nang dahulu kayak ini nya meninggal, iilah nang padahal anum padaku meninggal. Itu sambil diingatakan tuh, itu salah satu diantara mengingat kematian. Nah apalagi sambil juga mengatakan bagaimana kematian mereka. Ada di antara kekawanan kita, baik keluarga kita atau kawan kita atau orang lain, ada yang meninggal waktu garing. Kita bisa pas tekan garing kalau kupina iya juga.
Ada juga orang meninggal waktu sehat, kita dalam keadaan sehat, boleh jadi juga kita. Ada orang meninggal di rumah, kita tak kena dalam rumah, boleh jadi juga. Ada orang meninggal di luar rumah, boleh jadi juga tak kena kita di luar rumah. Itu kita ingatakan. Jadi kita nih sambil mengatakan kematian, lalu haji kita nih kadewani bermaksiat lawan Allah, kadewani kita melanggar aturan-aturan perintah Allah. Ngapa lagi coba kita lihati kosongnya tempat-tempat mereka. Bahari ada di rumah tuh banyak orangnya, wah ini kada tapi ada lagi orangnya. Kenapa nah? Bulikan tadi tuh. Bahkan banyak orangnya, timbul kosong rumah kada ada lagi rumah itu tadi. Padahal bahari ada lalakiannya banyak, bibiniannya ada, nang halus-halusnya ada, kada dean lagi. Han kita sambil mikirkan, dan itu pun pacang terjadi juga lawan kita. Kalau kowe misalnya orang aja kada, jadi orang pasti meninggal atau mati, kita pun kayak itu juga. Kenapa? Firman Allah Subhanahu wa taala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa, setiap yang berroh itu akan merasakan yang namanya kematian. Mudah-mudahan kita diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Nah, apalagi diantara mengingatkan kematian, yaitu berpikir tentang kubur. Kubur itu luasnya kada kayak lapangan main bal, bang luas, sakahandak buka. Kipit, pian melihat aja kayak ngapa orang menabuk kubur tuh. Nangarannya kuburan tuh pulang kada kayak hari siang pang tarang, kada tatarangan kubur. Nah, timbul kita memikirkan, ilih dikubur mana bilang siapa dek? Sameter lebarnya kok kurang lebih 2 meter ya, panjangnya kok kurang lebih nang kayak gitu, atau 2 meter setengah misalnya, atau tengah 2 meter sameter lebih luasnya. Saya itu pang pacangan nih seorang dikubur pulang lampu ka dedek jaka ada gingsit ka listrik ka masuk ka dedek. Nah lalu kita tak pikir nang kayak itu, imbah itu pulang di dalam kubur tuh kada banyak orangnya, saurangan aja pulang. Kalau koi ada kawan di situ. Ketika kita memikirkan nang kayak itu, memikirkan timbul aja kita mikirkan kayak ngapa supaya dikubur lapang luas, kayak ngapa dikubur kayak supaya aman, supaya dikubur itu tarang. Timbul kita memikirkan, oh diantara supaya aman daripada fitnah kubur itu membaca surah Al-Muluk, surah Tabarak saben malam. Nah timbul aja hati ini tegiritik bagarak hendak memalakan surah Tabarak. Kemudian lagi disebutkan bahwasanya diantara mengingat kematian itu juga bukan sekedar memikirkan kubur, jakanya seandainya bangkit dari kubur ke dunia nyaman gitu. Ada yang ini bangkit dari kubur itu ke padang mahsyar kaina buka kaina kamanan pulang dikumpul padang mahsyar kaina ditimbangan dihisap macam-macam tuh kaina untuk menembus ke surga itu banyak lagi perjalanan kita. Makanya tampulu di dunia nang ini yang kita hendak beramal ibadah. Jadi kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan segala amal ibadah kita sabartan diterima oleh Allah, dosa dan kesalahan kita dan dosa ibu bapak kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan berkat kita sabartan menuntut ilmu, kita sabartan diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadiniyah wa ala mana wa bisalafuna salih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma khtim lana bi khatimatis sa'adah wa ja'alna minal ladzina lahumul husna wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa ali dhabi siyadah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.